chunga thuneitu, thilthawthei zangai thei. Thlipui le ruopuihai Lalpa, natna tinrenghai damna i nih. Inthiengna a ropui, Lal ropui tak chu i nih. Isu, Lal tak i nih, chatuona um ta, chatuona um ding, a bul le a tawp. Kan banhai kan pharin, thuneina inlalna kan inkhumtir che, chibai kan buk che. Kei hi Rotluanga ka ni a, Muolhoiah hian Kohhran Inzawmkhawm, Joint Local Church an ti a, chutah chuan Assistant Secretary ka ni mek a. Kan khaw chhungah hian tlangval, nula tlangvalte mi engemaw zat ruithei thila inhnamhnawih leh drugs thlenga lo chuangkai an awm ta a. Chu chu kan VDP te, kan khawtlang hotuten an ngaihtuah a, an buaipui a. Chutah chuan keini kohhranah hian Joint Local Church-ah hian an rawn thlun a. Chu chu kan han ngaihtuah a, keini pawh kan buai hle a. Hengte hi engtia hruai chhuak tur nge, engtia ti tawp thei tur nge tih kha nasa takin kan ngaihtuah a. Chu chu a tawp a tawpah chuan chhandamna crusade emaw, eng emaw, camping emaw hi han buatsaih ila a ṭha ang kan ti a. Mahse, a tu ber nge kan sawm anga engtia ti tur nge tih kha kan han ngaihtuah a. Tlangval Frederick-a hian hun min pe thei se kan ti a, kan ngaihtuahnaah chuan. Chutah chuan kan han be fu hlauh mai a, remchang takin amah pawhin tun kan hmaa October ni 20 aṭanga ni 26 hi hun ka nei thei ang a ti a. Chu chu kan han ngaihtuah a, kan lawm em em a, kan inbe tlang reng a, tunah hian ni 20 aṭanga ni 26 chu kan ti thlu ta a. Tah chuan hei, chutia kan inbuatsaih lai chuan, keini Joint Local Churches inzawmkhawmte chuanin a khawpui, a khaw nawtin han buatsaih ila kan ti a, chu chu kan duhthusam angin hei tunah hian kan inbuatsaih mek a. Chumi tur chuan Muolhoi-a biak in lian ber EFCI biak in hi kan han inbia a. Chu pawh chu a lo rem ta zel a. Chuvang chuan hei tunah hian inbuatsaihna ngawr takin kan inbuatsaih ta a ni. Chutah chuan Tlangval Frederick-a leh a team te hi ni 20 dar 1-ah Sairang aṭangin New Haflong an rawn thleng dawn a. Tah chuan Tlangval Frederick-a leh a team te volunteer mi engemaw zat Muolhoi aṭangin leh team engemaw zat kan infinkhawm ang a, tah chuan kan lo welcome dawn a ni. New Haflong rail station-ah ngei kan zuk pick up dawn a ni. Hei tarik ni 20 aṭanga ni 26 chhung zan tin inkhawmna crusade a awm dawn a. Chutah chuan mipui, Muolhoi mipui te leh a khaw chhe vela mi te pawh invaiin kan han sawm duh che u a. Hei, Papa Nunu channel YouTube kal tlangin sawmna kan han siam a ni e. Mipui zawng zawng hemi hunah hian biak in kan leng emaw, kan leng lo emaw, chhandamna thu hi ngaithla turin mitin duhsak takin kan han insawm a ni e. Ka lawm e. kan inkhumtir che. Isu, Lal tak i ni, chatuona um ta, chatuona um ding, a bul le a tawp. Kan banhai kan pharin, thuneina in lalna kan inkhumtir che, chibai kan buk che. Le hi vawituk remchang tak Nunu Papa channel-a inthokin tlangval Frederick Lalrindika, Bethel Ministry, Aizawl, Mizorama mi ruoi ding chungchanga mipuihai le kohranhai khawma ei lo hriet ding ṭhenkhat hang hril suokna remchang tak mi hung siem pek hi lawm um ka ti hle a. Chuleiin chun channel neitu kuoma Pathien hmingin a hmasan lawmthu ka hang hril a. Muolhoi Joint Local Churches-in 2024 kum bul rorel a nei ṭum khan Muolhoi khaw sunga inrui thei thil ching le buoipui ngai iemani zat mi 10 bawr vel uma hriet a ni leiin, ei pastor-hai kohran tina mi tlawmngaia hma lo la dinga ti angin hma an lak a, ṭawngṭaipuinahai neiin Muolhoi Peniel Prayer Home-a hai an buoipui a. Amiruokchu hi neka ei pastor-hai rawngbawlna sunzawmna dingin speaker ruoi ve inla ti kha rawtna resolution a lo lak leiin, tu am ei ruoi ding a ni aw tia committee-in ngaituona a nei chun, Bethel Ministry Aizawl-a mi tlangval Frederick Lalrindika hi ruoi inla ti chu a suktluk a. Chu chu OB-haiin hung bawzui inla, in phone thei dan danin iengtik am hun a nei thei ding tiin ngaituona a um a. Kan hei phone a, amiruokchu anni hi a booking an tam a, kum hni kum thum chang lohai khawm um thei ngai a ni leiin, nikum sung po khan chu ei hang chang thei ta naw a. Voi khat hlawsam angin a um a, amiruokchu a thu kha a hring zing leiin, tukum hin hmun danga an program-hai cancel-in an mi ngai poimaw em leiin, hi crusade, camp crusade nei ding hin remtina anni an thawka rawl ei hang hriet kha Pathien malsawmna ropui tak niin hriet a ni leiin bawzui thar nawkin a um a. Chuleiin chun tuhin ei bawzui mek a. Amiruokchu khawtlang VDP le khawtlang ṭhuoituhai, pastor-hai tlawmngainain ei invoi takhai mi 10 bawr vel kha chu Muolhoi VDP le khawtlang ṭhuoituhai, pastor-hai tlawmngaina zarin kar hni kar thum zet el prayer home Muolhoia lo buoipuiin an lo suok ta a. Amiruokchu midang khawm tam tak an la um ei ring a, team-hai le inbiekna over phone-in nei zing a ni a. Anni chun hieng ang thil hi ni hni ni thum sunga hang suok elhai kha thil harsa a ni hlak a, voi tam tak an lo thaw ta hlak leiin, a crusade zawngin thaw el inla, amiruokchu buoipui ngai an um a ni chun sun le zanin buoipui kan ta, kan inpei zing a nih an ti leiin, a ro kha sukdanglam metin, a camp a riek lut zawng kha ni ta loin, a crusade zawnga fe dingin anni rawt ang dungzuiin committee chun a remti a. Chu dungzui chun tuhin buoipui le bawzui zing a ni a, program-hai khawm siem fel vawng a ni ta a. Chuleiin chun a hun dingin anni'n an hung rawtna angin October ni 20-a inthoka 26 sung hi zan tin crusade nei dingin riruong a ni a. Hall bawl chungchang thua khawlai biekina khawm ei inkeng naw ding a na, hall lien tak bawla khawse vela mihai le a nuom taphawt tlan khawmna ding tia ei hang ngaituo khawmin. Lai thila hall bawla thil hang thaw dingin joint churches hi lien deu angin inlang sien la khawm, kohran tin an zawm khawm haiin sum tuok khawma fe a ni leiin, ei unau Presbyterian hai Muolhoia mi biekin bawl lai mek an ni a, ei unau ICI haiin an hall hai an ṭhek a, a tuol hai a lo rem naw a. Chuleiin chun hall lien tak hang bawla field-a mani hang bei khawm chu ei nuom lai zingin, sum tam tak el, nuoi 10 bawr vel zet, ṭhungna haw man, light le generator le khang khan thil tam tak buoipui ding a um ding a ni leiin, biekin lien tak EFCI hnial inla an ti leiin hnina ei siem a, EFCI kohran haiin phal takin an mi pek a, lawm kan ti a, joint churches hming khawmin lawmthu ka zuk hril niel sien la, Pathien zarin anni hi a kal man le a remchang lem anga hriet a ni leiin Mizorama rel a lut ta bawk a, rel a hung inlang an ti a. Tarik ni 20, zing dar 7 le minute 15-in Sairang, Aizawl a inthokin hung suok an ta, Haflong saw dar 1 le a chanve velin an hung tlung ding a. Chu khawm chu mi tlawmngaiin lo tuok a, motor nei nei haiin va pick up dingin riruong a ni a. Chuleiin chun hi program thua hin mi tu el khawm ei fiel a, khawsung nu le pa hai khawm ei hril a. Chun mipui ei tam ding a ni leiin, traffic le security tieng pang hai, usher hai le thil dang dang buoipui ding a tam a, chuonghai khawm chu mawphurna insem dit dit a ni a. Chuleiin chun EFCI biekin a sir vel le tuol hai tarpaulin hang zar a, a keng thei thei fe khawm dingin mi po po ei fiel a. Chun mipui ei lo tam hle a ni chun, ei unau Presbyterian biekin tieng hai khawm ni sien la, Sunday School Hall tieng khawm ni sien, hall dang dang khawm lo ni sien, projector dam, iemani, hieng ang electric tienga thiem hai haw thei thei haw khawm a, ei renga Pathien thu, chanchin ṭha ruoi ei kil tlang a, nasa taka thlarau malsawmna ei dong ei beisei a. Chu ding chun fielna a hranpa takin khawse vel hai pe naw inla khawm, a bik takin Muolhoi khawsung lem chu joint churches-a zawm e, zawm lo e ti loin, mi po po Pathien thu ngaithla ding le chanchin ṭha ngaithla dingin ei infiel a. Tuta anni team-in an hung hril dan angin a thupui tak ding khawm Mathai bung 6 chang 10-a mi, i ram hung tlung raw se, ti kha thupui ding a ni a. Kohrana hin Pathien ram a tlung a ngai a, mimal nuna khawm Pathien ram a tlung a ngai a. Chuleiin chun chu thupui hmang chun Pathien thua inpawl tlangna hmun danga mi a team hai, mi 12 bawr zet an ni ding a na. Anni hi an rawngbawlna khawm ei hriet a, India ram chau ni loin foreign-a hai khawm an fe a, Pathienin a hmang hle leiin eini khawm hlutsak takin ei biekin hai khara chanchin ṭha ngaithla tlang dingin Pathien hmingin ei infiel tak zet a nih. Chuleiin chun a neitu vawng ei nih, chanchin ṭha a hin kohran a um naw a, kohran dai um loin mi tu el khawm hi huna hin hung ṭhang seng dingin Pathien hmingin, Joint Church hmingin fielna hi hang siem ni raw se.